APHLC amaiphu J.I. Kathar Bokolia Outpost along First Information Report kepidam. CEM Doctor Tuliram Ronghang KAAC sir aphan ning aklong pen kerap kachohang. Non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang niphai 26 Thangthang arni Phuloni constituency angkang Kurung Bey arong along Dhoniram Timung ahem along an dhormo asai aphan kachedongdam aphan kedambom ahut pangthekthekthe banghini abangphu atum akehai J.I. Kathar IAS retired mate ex Deputy Commissioner aphan ihum agari registration cover number UP14DJ962 pen aphi aphi kehungdun aret banghini criminals aphan Bokolia athana police outpost along First Information Report kepidam. Akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan aning aklong pen aningkanvang ta kerap kachohangbomlo. Lasi non ephoi ta lason ning nangkerapdunji aphan KAAC kachari akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nangraptha pu kehang. Number 1 Arnam ahem lapen number 2 keso kelang ahem. Lahini anke neli rap-ikvektha pusi choningripon. Nelitum kurusar atum pensi amen kachethanji huni kanti pen chenglok 1890 asi amen kachethanji. Mo nangliphan Arnam ahin pen monit ahirjume thedung doji sar pusi ningjepon. Kardom, manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akehai. Aphrangsi nangliphan Hemphu Mukrang Tira Sinja, Penghu Recho Arnam Kethe, Barithe Sining Recho, Than Thili Arbung Arphe Arnam do-an Arnam ahirjume nangliphan keklem me, kedam me, kerok me, keran me, munsin dak rahi kapaklar ahirjume nanghangpisi nangliphan neli ning thir-et pen, neli ahin pen ta ahirjume nanghangpisi kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini neli nanglilong labangso video pen neli nangliphan kerap kachohang pensi neli arjap-iklo. Prapjin pen neli aphong aphong kedamtang aningkan pen aphrang pen ta nangliphan lamthe isi pen nangchoningri lahelo. Keso kelang ahem lapen Arnam alam kachethanji ahemtunpi nikimpi-iktha pusi nangliphan choningribomlo. Lasi non eboi kapadusi kachoningri along nangli neliphan neli rangponvekpo pusi neli ningthe, lasi nangliphan neli nangrap-ikvektha pusi neli rihongjak pen nangliphan choningri-iklo. La non eboi boi abangke neli rappon-iktha hem keso kelang ahemtunpi lapen dak Arnam alam, kurusar, kakre, charhepi, lunsepi pen chenglok sanglang sangli lapen ason ason neli kachethanji kurusar atum pen neli ning hang-ikpik, lasi laso along nang-ingthurpontha pusi neli Karbi Anglong arat athengno nangliphan panongsi neli nangliphan nangchoningri-iklo. Neli lam ateng pen nangli neli jinso ponra, neli inghon ponra, neli langpon-iktha pusi neli nangliphan choningri-iklo. Athema labangso ahem along non keso kelang ladak bipik jo arum bi-o, neli daksi kachongnilo. Lapen lapu keso kelang ta adimlo, lapu dak pensi lapusi Arnam alam keso kelang kadokave ta neli mena lapu keso kelangdun pen sikai isi hini kelong adihin pensi neli labangso ahem ta neli chokimlo, lasi rat aphanlo laka, lasi lason ahem themuchot pene sorkar pen non ta neli aphrang pen tame keso kelang jodinglo, kaprek kaprek atum ta keso nangchelanglo, aphrang phrang MLA, MAC, EM atum pen chenglok pen non ahut tame pen atum kevanglo sitame pini barpi barso kedo ahem anta ave pen ringvel an inglong angsong kedo sitame neli lang kachonam nanglo. Ajat ason ta neli sorkar pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen kelongdun ave. Tame halabangke isi aron atang pen mo apor nangle te mo aphi mo non ho sitame long tahai. Sitame neli non amat kedo athai kasiksak, keso kelang athai lapen la hem kasiksak ajoine Arnam alam kachethan kurusar atum pen, lunsepi, charhepi, ubokpi lapen kakre atum pen kachethan kachimung kenangsot Karbi aron barim honghari adhorom kapangtangji aphan nelitum kachethan along nangli nangcherappuntha pulo. Lasi nangliphan nangchoningri-ik abangke pini labangso a-video along pen abangke nangliphan nangchoningri ke lahelo. Lasi kadokave rat athengno si neli nangliphan labangso a-video neli paklangponlo. Lasi nang prapjin pen akehai sir Doctor Tuliram Ronghang nangli neli ingjinso ponra neli hem nanghumri pen nangli ladak kedo kethak tovar me lang pen chenglok lahai kasiksak rat aphan mathara nangli neli kimpipon-ikvektha pusi neli rihongjak pen nangchoningri-iklo, kardom.